Lamsong jotono ani katal blog o tini hingga ke palm sunday ni sing girja phailajak hingke girja paimani yagulo rally tongo palm sunday ni ko rally khaipro sing kok mane thaini sing ma sana hingke bin logi logi hindi hinai sing no phorongoi tongo ta hingka ke jotono no palm sunday ni hamjakma tei chibaiya pharo hingke ta girja sengmani yagulo sing rally thangnai ta hingke norok nai tongdi pilar ni simi paithak jora joyakari. Bono ka suka jisu kristono thamane sintaro sung wa kotor tanai sudah kani nangya umai tui hinere thamani jitu abo ikali tamni bapi inke sung suka jisu kristono thamani ke o sintaro na chini bapi jesu kuno tukang masih tani amjonu hamya saya rugi biara dan thai kuno angkai kuno thare suka jisu kristono thare niom thanjana nama Tunggu hawa angkut itu, kalau ungani bagi saya angkut taruh besi kalau masuk itu. Girja paijak ko palm sunday ni tabuk rally khaine girja paisa hingke ba ongkho laika ko rally khaina hnai ongkho laika tampuna ang video si khai tongo hagarte ha sikam ko khagre maya hagade mo khaisen girja tag rally khaine bage eko phatar busa lajak ayang ba ya hagide ai lo guti ba yang asa satong kopra ma ba tabo hingke rally pai lekha rally paye eko buphang talo ke buthaklai tongo hingka ke o dukan tongmani o jagani sprite thanda rok nanglainani hinai ta hingka ke buthaklai mani pore o nanglai mani piakulo nogo thanglai nei ta sang rally rok pai laye sang tabok nogo thang tongo bile tos tong ko anle bero beri ka heka khejuri lai
Sprite dok thanda rok nang bai biscuit rok sabai seng kene himui ko charge jora phaika o dukan jora phaika ta hangke tabo khai sin cycle tik lain nago thangsinai kesa ka thangni bithi nago to langkai rena ni isa ka bosok kholina ka tha thangno sido kholina kana nago to langkai rena ni man holi am sang talang sini jotono thangna ka janja tak sang mo thang sini ma kutung cycle ayo tuman do ang de ding yakho iko tabo ngake samna bazar ni mart jora shop phaikya gete tabuk noko thanga hangke se mai sana ni mai bo kuishu ka tabuk ekta ro baji khana phungni mai sa jaga chai oi thangmani tang mayo kuishu ka hangke te sana musongo je ano pulan simi paithak jora logiri tongnai borno pai flaya hambai maro te bus kang blog rogo borno rogana abo haikheno logiri tongdi dakti no ang noro ni bagai blog tui tongo hangke tini ni bagai ani blog rok amsuk jara no situng te je nai tongnai puilan sim paithak jora nai tongnai rongno bo haina hambai mario belai kheno te jotono kaham korang tongbai di hambai।